Diolch yn fawr iawn i Eiry sy'n dod mewn yma trwy gwynt ar glaw heddi i lansio i llyfr newydd sbon, Glas a Gwyrdd, nhw'n llygodau, mae'n brofiad cyffroes iawn, gweld bod lot o chi wedi prynu yn barod. Dwi wedi darllen o'n i ffili roi e lawr, so diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i'r Heddlu Modern Cymru, Gysi Jones a Gysi Williams, diolch yn fawr iawn. Dod yma, just check bod popeth yn mynd ei le. Diolch yn fawr iawn hefyd i Meilir Siôn, mae Meilir wedi rhoi darlleniad i ni. Felly, o'n i bai bod eisiau gweud rhywbeth? Wel, jyst diolch yn fawr iawn i bawb yn dod i gefnogi. Dwi'n diolchgar iawn, mae'n braf gweld gymaint o ffrindiau a ffeili yma. Diolch yn fawr iawn i bawb am y gefnogaeth. Gobeithio sa'ch chi'n mynd heddi nawr, boes, achos fi sa'ch chi'n mynd tricky i cael ni'n ôl i'r maes parcio. Felly, yw'r golau bach Glas nawr, yna. Right. Hey, Miss Policewoman, I recognise you. Aren't you to come here and give me another asbo? Cyflymodd calon Caris wrth weld siaced goch Puma Eddie. Doedd dim modd i ysgoi. Roedd hi'n hwyr yn barod. Roedd yn rhaid iddi gerdded heibio mwyn iddi troi mewn i'r stryd gefn i gyrraedd yr orsaf. Tynnodd ei chap yn is dros ei llygau. Mae'n rhaid bod gan Eddie lygau craff meddyliol. I fedru adnabod yn y dillad bob dydd a'i gwallt yn donau eirfoc dros ei hysgwydau. Am ystynnodd Eddie ei freichiau fel cath fawr ddioglyd. Hei! Gweiddodd arni. Edrychodd Caris ar ei ffôn symudol gan esgus i bod hi'n anfon text at rhywun. Bloody typical, meddyliol. Y peth diwethaf roedd hi angen ar fore fel heddiw oedd gweld twpsyn fel Eddie a hi paent teimlo'n mor nerfus am fynd nôl i'r gwaith. Gwasgodd botymau ar ei ffôn, symudodd gydyn o'i gwallt o'i wyneb. Ceisiodd ymddwyn yn ddidaro, ddi hyd. Look at me! At seiniau ceriad ei chalon yn ei ffen. Babadym, babadym, babadym. Ceisiodd bwyllo a nadlu'n ddwfn. Doedd dim reswm i Eddie godi ofn arni. Doedd e ddim yn ddihuru'n peryglus treisgar. Dim ond tipyn o niwsans a dyna'i gyd. Erbyn hyn, roedd hi'n dyfaru ei arestio ond drosydd môr bitw, sydd chwarae bongos yn y stryd fawr pan oedd ganddo asbo. Beth oedd pwynt llenwi tomen fawr o waith papur am rhywbeth môr ddibwys? Hei, miss, come here! Erbyn hyn, roedd Caris môr agos ato fel y gallai arogli seidr ar ei anadl a hen ddwg sigarets ar ei siaced. Trodd Eddie i siarad gyda'r corach o ddyn wrth ei ochr. Yeah, she's the one who arrested me last week. She arrested me for playing the drums, for making sweet music. Ond roedd hi wedi mynd heibio ac yn rhithro i fyny y stryd gefn. Deiau colofnau i'r ddasol yr orsaf yn les bob eiliad. Yna, a gwynt yn ei dwrn, mewn â hi. Gafodd Caris y croeso lligoer arferol gan Carl a Diane. Dau heddwas a ddechreuodd weithio yn y metr un hyd â hi. Iddynt fynychu cyrsiau hyfforddi gyda'i gilydd a phrofi'r un ansicrwydd a phryder wrth ddechrau ar ei swyddi newydd. Ni ddatblygodd tamaid o gyfeillgarwch rhwng Caris a'r ddau gocni grwgnachlyd. Roedden nhw'n glynu gyda'i gilydd, yn sibrwd cyfrinachau wrth ei gilydd, yn chwerthu'n yn bynnag jocs nad oedd neb arall yn rhan ohonynt. Roedden nhw hyd yn oed yn gorffen brawddegau ei gilydd. Ac am ryw reswm, o'r dechrau'n deg, roedd y ddau wedi cymryd erbyn Caris yn llwyd. All right, Duffy, looking a bit confused? Not like you to be late with the sheep last night, was you? Teimlodd Caris systemog yn corddi wrth glywed ymgais druenus Diane i'r acen Gymraeg, a oedd yn debycach i acen Pakistani. Yeah, I wish, atebodd Caris, dan wedi'n serchus ar y ddau, bod i ffwysau'r gwad yn codi. Trodd y sarjant i wynebu a'i golwg braidd yn ddiamynedd yn ei lygaid. 580, your turn to get the donuts today, you're 5 minutes late. Teimlodd Caris ei wyneb yn cochi'n danbaid, doedd hi eriod wedi bod yn hwyr. Erioed wedi gorfod cael y cosb o blynu danteithio i'r cydweithwyr, ac bod fflach o wen yn llygaid y sarjant, teimlodd y siom a chywilydd wrth i'w chalon suddo. Ar ôl i bawb setlo wrth y wely, dechreuodd y sarjant rhoi briff i bawb ar ddylai swyddau'r dydd. Nid oedd unrhyw beth gwaith nag arfer wedi digwydd dros nos, galwad ffôn yn hysbys am weithwyr anghyfreithlon mewn arffarchna treiniau, ymladd mewn tafarn, a dyn yn ei egeiniau wedi cael anafiadau difrifol i'w ben.